Суьйраниг хуьлуш доттагӀий, тховса а декар ду шу чохь нохчийн шира мукъамаш. Тховса а шуна хазахетар дийр ду вайн массарна а, шуна а, суна а, массарна а Паскаев Рамзан. Рамзан, хьо марша вогӀийла, хьуна баркалла юха а варна метте. Ца веача йиш ма яц, йо. Хьо ца веача йиш яц. Делахь а тховса хӀун мукъамаш хезар ду тхуна? Тховса хезна долу мукъамаш вай цӀера хьовсархойна, хьалхалера шира эшарш. ИбрехӀим ладугӀуш аьлла билгалъяьккхина. И мичара яьлла, хьан яьккхина иза? И ИбрахӀима ладугӀуш, и, ас эр ду, вай кегий долуш дуьйна кхузахь, вай Ӏачу хенахь, иштта цхьаьна детталуш, цхьаьна марзо оьцуш тхо лелачу хенахь, иштта везаш вара суна и ИбрахӀим, оха Ибрашка олура цунах, Плиев вара иза. Уьш вежарий бара, Мухьаммади, и Ибрашки, кхин цхьаъ вара суна, хӀинца церан цӀераш дага а ца йогӀу суна. ХӀинца воцуш ву Ӏомаш и ИбрахӀим. Иштта цунна леррина аьлла, цуьнга болчу сайн лерамна а, безамна а. Хьайн бераллехь хиллачу доттагӀчун. ДоттагӀчун яьккхинера-кх ас. Иштта. Хазийта а делахь вай. ДӀахозийтар ю-кх вай. Баркалла. Рамзан, вайшиъ цхьана хенара ма вай. Казахстанехь вай долчу хенахь юкъаделира, Сталин дӀаваьллачул тӀаьхьа дара-кх иза. 44-чу шарахь иштта нохчийн мукъамаш радиочул алара цигахь. Суна дика дагадогӀу, вагоноремонтный завод Алматахь ВРЗ юххе баракаш чохь Ӏаш дара тхо цигахь. Дуьххьара и мукъамаш, богӀам бара цигахь лекха, оцу тӀехь цхьа кад бара-кх. Оцу кечал уьш хезча, нах боьлхуш бара хӀетахь. Дуьххьара мукъамаш хезча. Дика дагадогӀу суна. Ала дашна, 9-чу январехь 55 шо кхочуш, вайн Нохч-ГӀалгӀай Республика меттахӀотто сацам тӀеэцна. Цигахь декка мукъамаш, къаьсттина ша тайпана а хета и мукъамаш цигахь декаш хилла Димин Ӏумарс аьлла долу мукъамаш. Ахь билгалдаьккхира-кх, цигахь кхолладелла долу мукъамаш эр ду ахь аьлла, кхо ладугӀуш цхьаьна а тоьхна церан тема аьлла. И ладогӀа вай цаьрга. Рамзан, вайшиъ Казахстане йоьллачу шарахь, и дуьхьал 98-чу шарахь дара иза. Госрадио СССР йолчу хенахь, йохаза йолчу хенахь, цигахь директор вара сан дика доттагӀа Хаджиев Рамзан, Дала декъал войла. Дала гечдойла цунна. Рамзана, со сайн кабинет чохь ву, селектор цуьнан Хьамзат, охьавоссахьа ша волчу, элира. Цхьа йиш яцара сан боху со, охьавоссахьа, охьавоссахьа, элира, охьавоьссира со. Хаа ма хаьа со цхьанна хьажо валла, цхьа ала валла, чу веана кабинет чохь цхьа воккха стаг ву, 70 шарал кӀезиг хир доцу стаг ву Ӏаш, пондар бу цхьа хӀуманна юкъахь. ТӀаккха Рамзана боху соьга, хӀара накъост Сталинна дуьхьал цхьа илли а даьккхина, чувеллина 25 шо хан тоьхна хилла, иштта, иштта, чувеллина хилла, иштта, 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 оцу иллига хьажахьа, ладогӀахьа аьлла. ТӀаккха чӀогӀа сиха волуш бо дера волур вацара, гар шен гӀуллакх ца лелийнехь аьлла. Дика бахьана, и стаг и шен пондар а эцна ара тасавели, хала Делан бале саций оха шуна. Суна хии, ца оьшу бегаш хиллера бинарг, ца оьшу бегаш. ТӀаккха и иллеш иштта, суна хууш, виъ-пхиъ стаг ву, хӀетахь иштта Сталинна дуьхьал вай дохурх лаьцна иштта иллеш даьхна, шайн тахана ю моьттуш вац со, цхьана хила а мегаш церан тексташ, дешнаш важа. Ала дашна боху ас и, хӀетахь ца дисира нохчийн пондарчаш, илли алархой а, цу декъехь шайн дош ца олуш. Элира хӀетахь ца дисира.